Sarang burung perkutut yang sudah ada telurnya berjumlah 2 ekor. Nah ini, itu adalah telurnya berjumlah 2 ekor. Nah enak tur. Tadi ikon dhuwur genah iki ndoke. Dong sendak kok. Nah itu telurnya berjumlah 2 biji. Nah dari sini nampak. Oh iya kuy. Tuh telurnya 2 biji. Ini kalau mau merekam indukannya mungkin butuh waktu. Oh. Nah, ini indukannya sedang tidak ada. Oke, sekian dulu untuk perkembangan channel ini. Like dan subscribe biar kedepannya bisa berkarya. Oke, terima kasih.